Hello, tunia hi Kuki channel a isei diu ahi ahile, blend tools ti isei diu ahin, hiche chu Illustrator software a kona imu diu ahi na, hiche Illustrator software chu ahin, hichea kona hi nakijil diu ahin, hichea hi, phat masa a chu hiche lai a tools ho hi ina sei tauvin, hiche chu navet lou ahile, video masa ho chu ana vet le chun namu ding ahin, iti kijah ham ahilou ahile, iti kiman ham, ipi a kijang ham, ipi kisemna kijang ham ti ho namu diu ahin, itobanga, itiham khat na, Kuki channel subscribe nakibol nailou le nakibol in lang. Aban le tunia isei diu ahile hiche blend tools kiti pen hi na. Shortcut chu ahile W ahin. Hiche chu, a shortcut na itiham khat na hitia hi select khel khel a mouse tol le le lou a nei khat nom ahile, hiche lai a W meh le chun, hiche kiselect ding ahi jengin na. Hiche masanga chu, hiche lai a object ngai ga click leu hen, hiche lai blend hi, hiche ijah diu ahin, hiche tools ho hi, aban le hiche hi tua hi option adoh nai pon, ajeh chu imacha isem nailou diu va chu doh lou ahin, thil ho in sem diu, aban le hiche jah dan jong in jil diu ahi na. Tuin pan u hitin, a file, a new document hong u hitin, new document hon dan jong a phat masa chu ina sei tauvin, Control N imeh ahile, hithei jeng ahi na, hiche va hi ahilou ahile, file nameh ding, aban le new a ina che ding, hiche lai vele chun shortcut Control plus N kiti in, hiche nameh ding ahi. Hiche nameh jou teng le hiche new document hung kihong ding ahin, nanop mai le hiche va hi blend tools tia hung najih thei ahilou le nangman nadoi doi min nakoi a, hiche va size na select a, aban le hiche va hi landscape nadoi ahile landscape jong nakoi thei ahi na. Tunia hi landscape ma bol u hitin, aban le okay na. Okay, meh uva le hiche new document hung kihong ahitai. New document hung kihon jou teng le hiche va hi, polygon tool ga lau tin, shape khat ga sem u hitin. Hiche lai khat, hiche lai a khat na. Hitin sem u hitin, a background hi akan jeh a chu, hiche jong hi akang ahi jeh a chu kimu thei lou ahin ga khel u hitin. Asana khel u hitin. Aban le hiche jong asana ga khel u te. Het theina ding uvin na. Na, hitia hi um ahitai. Hitia hi um teng le tua hi, hiche lai a blend tools hi in jah diu ahi. Hiche jahna dinga chu ani ni a i select diu ahi. Ani ni a na select ding, na select jou teng le blend tool W nameh jong le hithei ahi. Khat hi meh in lang, aban khat hi nameh ding. Nameh jou teng le hiche hung ding ahi na. Hiche hung jou teng le tua hi object a che u tin, blend a chu che leu hen hiche option ho chu ki highlight gam ta chu na. Hiche ki highlight jou teng le hiche lai preview nameh ding. Aban le hiche lai a hi distance hi ga sem u hitin, distance tua hi, 4 pt ahin. Hiche hi, na keyboard arrow up and down a chu na khel thei ahin, na suh tam chan a chu akikah ding ahin na. Akikah dan chu nangin na kiset thei ahin, hiche va ijat na dei ham, ahilou le lhomcha na dei ham, tampi na dei ham, nangman na dei dan a na set thei ahin. Hiche tampi sem sem ngai lou va, hiche blending option jah a hi, tampi ama toh kibang hi sem thei ahi ti chu i ga sei thei uvin tin, aban le hiche lai okay nameh ding ahi. Hiche lai okay nameh jou teng le tua hiche blend ahitan, khat ga sem be kit u hite na. Hiche langa aning a hi khat ga sem be u tin, hiche a color khel u hitin, yellow. Ana ve le chun hiche, hung kikhel ding ahi. Ajeh chu, hiche a color chom ahin, hiche color chom ahi jeh a chu hung kikhel mai thei ahi. Control meh in lang, ani ni a i select diu ahi na. Hiche ani ni a i select diu. Aban le blending chu i jah kit diu ahin. Hiche click u hitin, aban le hiche click kit leu hen, hiche jong hi ve le chun. Hitia hi kimat ding ahi na. Hitia hi kibol thei ahin, aban le option khat kit chu hi ahile. Hiche lai a line tool kiti pen a hi, hiche lai line tool nanga chu line tool a um ding ahi na, line segment a um ding ahin, line segment tool a. Hiche pen hi ga meh den le chun hiche langa hi akikol khat um in tin, hiche spiral tool kiti pen hi ga lau hitin. Khat ga jit kit u hitin, hiti hin. Hitia i jih diu, aban le tua hi ani ni a i select diu. Ani a select jou teng le, ani a na select jou teng le, hiche lai a object a na che ding, blend a na che ding, aban le chua replace spline na, replace spline na, hiche va hi meh le chun, hiche dungjui chu an jui thei ahi na, hiche chu an jui ding ahi. Hiche tua hi ve le chun, hilang hi sana, hiche lang hi yellow color ahi na. Yellow color ahi. Ahinla hiche lang yellow color na koi nom a, hiche lang red na koi nom a le, chulai object a na che kit ding, blend a na che ding, aban le chua reverse bol le chun, hiche ki reverse jeng ahi. Hiche khu ikhat hi a color kibah lou jeh a chu ikhat ahin, hitia khu kinai jep ma kimu ahin, na dei a ahile chulai option a na che a, hiche lai blend a na che a, blend option a kona hi, na khel kit thei ahi na, hiche va kona. Hiche va hi. Hitia hi na khel thei ahin. Hiche chu khat i ga sei be kit u hintin. Aban le itiham khat na, hiche ga delete phot u hitin, khat ga sei be leu hen. Hiche ga la kit u tin. Ahilou le hiche delete phot le star ga la u te. Anal deu dingin na. Lai star ni sem u hitin. Aban le hiche hi san. Hiche jong hi san ga bol u hitin. Ahilou le na nop le yellow jong na koi thei na. Yellow a. Ani ni a select in lang. Ani ni a na select jou teng le blend tool a na che ding. Chulai click in lang, khat click kit le chun hung kimat ding ahi. Hung kimat jou teng le hiche kimat behseh na ti ahile in jou a i sei ma bang uva chu blend a na che ding, chu blend option a na che ding, preview hi na click ding ahi, na click lou ahile chun. Hiche a action, a pet pet na action chu na mu thei lou ding ahi na, hiche a chu na click ding ahi. Atin, hijat hi hon in tin, aban le okay ga bol u hitin. Hiche a line hi na dei lou va, hitia koi le le ding a na dei a jong le, hiche edit jong bol kit thei ahi. Hiche iti edit bol ding ham tile pencil tool a na che ding. Hiche lai a last pen a point a kona hi, hitia hi na jit thei ahi na. Hitia hi na jit ding. Aban le achaina pen a point pa ho na click kit ding. Na click ngai le tua hi, hiche ho che ahi tai na. Hitia ho a jui thei ahi. Hitia hi edit kibol thei ahin. Na nop mai le, hiche ho na khel kit thei ahi, hitia hi, hiche direct selection tool na ja a, hiche lai a kona hung edit kibol kit thei ahi. Hitia hi. Na dei dan dan a na khel thei ahi. Na. Hiche ga delete kit u hitin. Khat ga jit be u tin na het thei ding uvin. Khat, chibai ni, abana, ani a ga select u hitin. Oh, sorry. Selection tool. Ani a select u hitin. Blend tool. Chua pat na che. Abana tua hi pencil tool lan lang. Na le, hitia ho kijit ahin. Hiche na select masat ding in, na select masat lou a le chun hithei lou ding ahin. Hiche na select ding, aban le hitia hi na jit koi ding ahi. Hitia ho koi thei. Na le, hitia ho nangin na dei dan dan a, hiche ho hi na ki edit thei ahin. Hitia ho na kai koi be thei. Koi cheh ding a na dei a le, hitia ho na edit thei. Hitia hi edit thei ahin. Tuin achaina pen a thil khat ga sei be kit leu hen, hiche blending option hi min tulai a 3D ho, ipi ipi ham ho a ja ho ga kisei le na. Hiche chu bailam tah a ga bol dan ga jil kit u hitin. Tua hi pencil tool la u hitin, ahilou, hitia hi pencil tool a line khat ga jit u hitin. Anoi a hung khat jit be kit u hitin. Hitia hi na jit tai tiu te. Hitia na jit teng le, Hiche ani a na select ding. Select masang uvin thil khat gasei leng, hiche line hi gradient a gakhel ute effect ahoina dingin na. Hiche pa jong gradient a gakoi u hitin. Gradient a koi teng le, vele chun hilang hi havom a, hiche jong hi havom a, hiche lang kang thim ahitai na. Hiche lang hi kang ahi. Ahinla khat pa hi reverse ibol diu ahi, ti chu, akile langa ikoi diu ahin. Akile langa gakoi hitin. Akile langa koi phat u le hiche lang havom ta, hiche pa hi na. Khat pa hi le hiche lang havom jo. Hiche lang hi kang. Khat pa hiche lang havom, hiche lang kang jo ahin. Hiche chu tua hi ani ni a i select diu. Blend tool ijah kit diu ahi na. Blend tool, hiche pa na click ding, aban la khat pa na click jou teng le, hiche vai line khat hung kisem ta na. Hiche line khat hung kisem teng le, hiche lai option a, object a chu na che kit ding, hiche vai blend option a chu na che ding, preview na meh ding. Preview na meh jou teng le, hiche vai this, hiche pen chu na meh kit na ahile tua hi. Hitia hi hung um ding ahi, na dei ahile, hiche sanga tam jong na bol thei, alhom jong na bol thei ahi na. Hiche chu na keyboard arrow up and down a chu, hiche chu na meh thei ahin. Hiche itiham khat na edit na bol nom be a hung le, na bol be thei nalai ahi. Hiche chu okay meh u hitin, aban le hiche va direct selection tool la u hitin, hiche va kona hi, hitia hi. Hitia jong edit bol thei ahi na. Hitia jong edit na kibol thei ahin. Aban le, itiham khat na hiche lai a point ho atam behseh e nati ahile, hiche va pen tool a na che kit ding. Pen tool a minus plus a um in, hiche va kona jong hi na delete thei. A point na deilou na lai lai ho, na delete be thei hitia hi. Na le, hitia hi na delete thei. Hiche jou teng le, hiche a effect na mu thei be lou a le, na mu thei jep na ding uvin hal khat gabol be u tin, triangle khat gajih ning katin. Aban le hiche suvom ahi tin. Hal khat akimu chen thei na dinga kati ahi na. Right click bol in lang. Aban le hiche va arrange a hi send back na bol in. Send back bol le chun tia hi kilang ta chu na. Kilang chen ta chu. Tua hoitah a kimu thei ta chu. Hiche. Nangman na dei dan dan a hiche, hitia hi na bol thei ahin. Hiche hi min tulai 3D effect ho ahilou vai le graphic design ho a jah ho ahin. Nang na jah nom ahile, hiche chu na bol a effect hoitah, graphic design hoitah na bol thei ahi ti chu. Tunia hiche Illustrator a blend tools ti i gasei thei nau hi chan chu hin tin, itiham khat na na het them lou ahilou vai le, na clear lou aum ahile nin kidoh thei u ahin, ahinla hiche na het them na dinga chu, nin doh masang uvin vel ni vel thum ve uvin lang hoitah a bol uvin lang try uvin lang na hi thei lou hel teng le bou nin doh diu ahi na, khuti lou a mi khenkhat chun abul a gavet jep ma, aban le hin dong pai jeng ti aum thei in, hiche chu, hoitah a na vet lou ahile phone a i kihou teng jong le na he thei ji pouvin, hijeh a chu a video na het chet tokah a chu hoitah a nangin na computer hong in lang ven lang, ahilou le na mobile a ven lang, computer a try in lang, ahi thei lou hel phat le bou nin dong uvin na. Hiche chu ahin itiham khat na na loi na pai dinga pha na sa a jong le, a share na bol in lang, ana seipeh in lang, aman jong subscribe kibol ahile, hiche tools khat khat na hi ajah dan an het ding, an het jou teng le graphic iti bol dam, logo iti sem dam ti ho jong aban cha in sei tou diu ahi jeh a chu pha na sa a le na loi na pai ho jong share na na bol thei ahin. Hiche tobang hi, YouTube dang a jong na mu ding ahin, ahinla hiche chu ei pao kisei lou ahi jeh chun na kihethem ji pon. Tua hiche Kuki channel pen hile chun ei pao kisei ahin, ijakai hoitah a kihil ahin na. Hijeh a chu aphat a phachom dinga eiho het thei dinga hung kisem ahi jeh a chu, hiche kisupport to jing ute ti chu kan sei nom e. Subscribe na kibol nailou ahile, ana bol in ti chu kan tem nom ahi e, ka kipah e.